media budung han ke chahang alam thege la pula peni dayak lo lang so long sariali long abhotna ke pho alam se nili ke khan ekjipu alam ma la som lo google pay alang letum bahani ri somatung wang lo nili long poisa cash nang pitha pulo amasi nili pidun lo aku alang online nang sen po online nang sen lo online ta arki dolo arki ta do payment lo asita theu amasi cash poisa bang nili pidun dat lo cash poisa pidun det pen au smartphone dam joilo amat google pay long cek lo lang lo avedet amasi neli bang api lang thulo ciri thulo celong dun lo amasi neli long det ma pusi neli cematha office ame kali aku laputarang sangolong ta en lo suri si laputa lason lo aputa lason lo ronghang sangolong ta aku dulang mane nelo hatumbang na cetong edet lo amasi neli pini lasolam thei pacheni alam thei bang lapulo karbi anglong mate dipu dak lo lang solong pen laso homoy sa kedo bang anu tinta awareness do nei chere chat nei pusin nili laso hin pen nili hin pen pachini don lo nili phowe ka bang si nili media hoi pen pachini lo lasi media kortit han nili chuphasi pini ani media phan pachini lo nili hin pen lasi ratatum mane ke chere chai phasi nili hin pen pachini don lo asolam thei bang athima ali tum kiduk det arat sai de lasi asasawet jong se dil tum phan na scam lo pote ilitum koni ining ke oi ke dugi ni lisami lason thak pini lasuni kam ki khuti chot tagelang pini tension anton anton sami cholong le pen la ngilien pen ning duk lo la pen ke ako kar biara do an sami chere chat nangji ko se nilien pen pachini dun lo lasi te automatum arta kona lui automaton arta ke nili ke chidam ke inod bang ke ningkan tharok 17 ningkan tharok kupulo ko ko lek la pen ningkan Retroxy inod bang ningkan circle 19 inod bang 17 inod bang 19 lalo jo inod reng ma aso inod karbio su te na tum la bahani len ma mane ko nanu ka no mat ke nili tumbang ke bahani vet teglong sita me latum agrup ke obon athema arjulong o ko mane auto driver undan nang anu dang do lapen ke ko mane han sen po paisa le dari tik la sonsi mane khobor long o la si non di pulong jum pluk lo la so homoisa la so kes la si anutim sami keceri pasti nilihat bersame tuning rilo pasti ni dong si nili ke proyek ajo ini si rarfan kacing hona ajo ini nilihin pasti pasti ni dong pemelo la salam he bang ahok alam si nili ke pulo la si approve ta theglong lo nili media to mata paklang lo la si media to sami chini lo la si nili phan non nang api sabe nili ahok alam si ke thanun lo la panwel alam ke